Nanye enn azar, personn pa la par azar. Mersi pou sinpleman linstriman de to lame ki to pe servi se matin pou aport to parol e fer ki sort to parol dan nou leker, li fer seki bizin fer, li fer letravay ki bizin fer. Donn nou set espri de revelasion se matin. Ouver nou lintelizans, les nou konpran. Parski ena kiksoz ki nou swete se matin, se konpran tou. Zisteman konpran tou, Segner. Ne rien rater. Mersi pou to Lespri ki la e fer se travay. Mersi dan le nom de Jésus. Amen. Ok. Mo pou al lantman, mo pou pran tou mo letan. Vwala, nou dimans gramatin zordi. Ok. E les mwa fer enn lintrodiksion avan ki nou get pli devan. Les mwa fer enn lintrodiksion. Zot kone kan enn dimoun pe koz ek mwa, mo pe koz ek enn kikenn. E mo zorey ekout dimoun la seki li ena a dir. Hein, mo ekout bann fraz ki li dir. Mo ekout ek mo zorey. Le son de so lavwa, mo ekout so fraz, mo ekout seki li pe rakonte. E mo servo, li, li ena enn travay apar, seki li anmagazinn sa linformasion ou pe gagne. Hein, mo servo, li anmagazinn sa. Li res dan mo souvenir. Li fer inpe kan travay kart de memwar la. Me selman mo leker fer enn lot travay. Mo leker, li lir enn lot zafer. Mo leker, li lir, nou apel sa lir ant le lign, non, me inpe plis ki ant le lign, lir le santiman, lir le pwa, lir tou seki kapav dan seki li pe rakonte, sa dimoun. Petet aler mo boukou, boukou pli kler avek sa. Ladernie fwa kan laser Cécile pe rakont so temwagnaz, mo ekout ek mo leker. Mo konpran mo leker. Li ve dir boukou. Me zot kone, lefet ki mo koumsa, kan mo lir laparol de Die, li parey. Kan mo lir laparol de Die, li parey. Mo lir ar mo leker. Kan mo lir enn verse, enn sel verse mo kapav lir, hein. Mo trouv bien lwa ladan. Mo trouv santiman Bondie. Zot kone mo abitid dekrir sa, santiman Bondie, so feeling ki fer li dir sa. Tou sa interes mwa. Kan mo lir Labib, li koumsa. Alor, le verse ki mo pou lir zordi, se sa trwaziem degre la, se avek mo leker. Se konpran Bondie dan seki li dir. Wi, mo pran linformasion seki li dir, fraz la, kouma li ete. Wi, mo memwar pou anrezistre li, wi, sa se vre. Me seki mo leker inn trouve ladan, se sa ki mo anvi partaze. Zozie sapit 1er, verse 6, 7, 8 e 9. Zozie sapit 1er. Mersi Zezi. Fortifie-toi, bien dousman, dousman, hein. Si nou met an kreol, nou parl an kreol. Fortifie-toi, prends courage, car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays que j'ai juré à leurs pères de leur donner. Fortifie-toi seulement et aie bon courage. C'est la deuxième fois que je dis ça. En agissant fidèlement selon toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrit, ne t'en détourne ni à droite ni à gauche afin de réussir dans tout ce que tu entreprendras. Avan mo lir sa, les mo dir enn zafer. Zot kone kan Bondie pe koz ek Zozie, e li pe koz ar li apre lamor Moiz, Die inn perdi enn kikenn, mo pena mo pou dekrir ki e Moiz. Die inn perdi enn kikenn la, li fer net ranplase. Fode pa nou krwar ki Bondie inpe sa kikenn ki, bon, ale twa, ale twa. Non. Mo anvi get sa santiman deryer la. Mo anvi fer zot konpran, koumsa mo fer sa lintrodiksion o depar. Get enn tigit sa santiman Bondie la. Pa get seki li pe dir vremem. Kwaki nou bizin get seki li pe dir, me get sa santiman Bondie la. Li pe koz ek enn nouvo kikenn. ki ena okenn lexperyans dan sa zistwar la. Li pou konfie enn travay enorm. Zozie enn kikenn extraordiner sa. Zozie, ena boukou ki dir lor Zozie. Enn kou li dir li, "Fortifie toi, pran kouraz," de kou li repet li. La, li pe dir li, "Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit, pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras." La, sa vinn interesan. Ne t'ai-je pas donné cet ordre ? Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel ton Dieu est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Gard sa verse la. Nou relir verse la. Ne t'ai-je pas donné cet ordre ? Ant le verse 6, 7 e 9, il me semble ki Zozie pa retenir la leson. Li pa inpe retenir la leson pou X rezon, hein, pou rezon. E la, Die reformil sa koumsa. E garson, mo dir twa, mo fek dir twa, mo pe redir twa. Mo fek dir twa e mo pe redir twa. Zis sa bout la pou interes nou zordi. Mo fek dir twa e mo pe redir twa. Mo apel sa enn reminder. Si mo met enn tit zordi, mo apel sa enn reminder. Sa, nou apel reminder. Le tit sera enn reminder. Right? Enn rapel, enn reminder. Non, eski mo explik kiksoz ki interesan ladan? Boukou milener pli tar, boukou milener pli tar, Die pou regagn sa mem problem la. E zordi, li ena sa mem problem la. Alor, pou pa gagn sa problem la, nou pou abord sa size la. An se ki konsern, taler mo pou lir le verse. Mart. Mart dir, "Ok, Segner, et cetera, si to ti la, mo frer pa ti pou mor, et cetera." Mart, Mart, to kone ki zisteman, to frer pou resisite. Wi, wi, mo kone li pou resisite enn zour, kan larezireksion vini. Mo dir, enn lepok ki pou vini, pou apel larezireksion. Kris koriz li, "Non, non, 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 tifi. Larezireksion, se mwa. Mo prezan devan twa, donk ce sera maintenant, ce sera pas plus tard." Mart vinn divan tonbo Lazar, swiv Zezi Kris laba. E plito le Kris li swiv li laba parski li pa kone kot li met li, li demann kot li met li, bann amenn li. Le Kris divan tonbo, li dir, "Sa, roul sa ros la." Mart dir, "Bos, li santi pli, 4 zour li la." Li dir, "Ne t'ai-je pas dit?" Mo anvi konpran zordi leker Bondie kan li pe bizin rapel nou enn zafer, kan li bizin remind nou. Mo anvi rant dan sa feeling la. E ne t'ai-je pas dit? Frer, mo ser, pa fer Bondie repet limem. Pa fer Bondie repet limem. Lot zour, kan mo ti dir koumsa, Mark sapit 9, bann ras inkredil, misie dir koumsa, "Take God seriously." Pou le mo lafwa, li dir, "Take God seriously." Zordi, mo pe koz de la part de Dieu. Li feel very bad kan nou pa pran li seriously. Zozie ena sa problem la. Dir, "Mo pa'nn donn twa set lord, garson. Mo pa'nn dir twa." De fwa li ekrir, me konbien fwa li dir, mo pa kone. Dir, mo bizin rapel twa sa. Frer, mo ser, fo pa li koumsa. Nou papa, li pa bizin rapel li 10 fwa. Nou fer sa betiz la toultan. Toultan. Nou ena enn koreksion pou amene zordi. Nou ena enn koreksion pou amene. Mo donn enn lexanp. Mo donn enn lexanp. Pran mo garson. Mo pa pe pran sa pou rakont enn defo, pran sa selman pou montre kouma lom ete, lom, nou koumsa nou tou. Sorti koup so seve, vini. Pa vini, wi, sa va la, dan lakas, hein. Ouais. C'est bon, là ? Ouais, c'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon, mo pe gagn la, c'est bon. 30 segonn apre, li retourne. Sa li drwat la, la. Me dan c'est bon la, ena sa drwat la, tou la. 40 segonn apre, li retourne. Touzour sa mem moder lot kote la. Me dan c'est bon la, ena sa mem moder lot la ladan. Wi, lom li koumsa. Lom li koumsa. Me mo anvi dir zot zordi, sa fer dimal Bondie. Sa fer dimal Bondie kan li bizin repet limem. Kan li bizin repet limem, nou decrease li kom God dan nou lavi. Nou pa decrease li kom God an limem. Nou pa kapav decrease Die. Me kan nou fer li repet limem, kan nou fer li repet limem, nou pe decrease God lor nou par, lor nou own. Pa bon. Pa bon ditou. Sa enn takin mwa. Ne tais pas Dieu. Pa tir twa, garson. Mo ekout ar mo leker. Ar mo zorey, mo tann linformasion la. Ar mo brain, mo anrezistre li. Me ar mo leker, mo feel the suffering of God. Mo feel it. Fo pa li koumsa. Once Dieu dir enn zafer, take it for granted. Take it for granted. Seki linn dir. Eski nou pe konpran, frer e ser? Job 33 dir nou koumsa, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Li pa pe sanz mesaz la, li, hein. Afin de détourner l'homme de la fosse. Job 33, 3. 3, li desann 4, 5, 6. Li bizin repet limem. Tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Aret fime gora. Aret fime gora. Aret fime gora. Aret fime gora. Mo pa ti kone ki mo pe fer leker de Die fer mal. Enn zour, mo dir, bwar sigaret la, li la. Mwa ki ti fim 20 sigaret par zour. Kan mo konpran, Segner, stop, stop, Segner. Sigaret, adie. Fwa mo ser, Bondie ena enn leker. Pa pous li pou repete. Pa challenge li pou repet limem. Li pa bon. Dieu li pou poz enn kestion, li, kouma to'nn ekout mo premie fwa? Dieu li, kouma to'nn ekout mo premie fwa, mo dir sa. Mo pa'nn dir twa, ne tais pas Dieu. Mo frer, mo ser, ena boukou zistwar ki fer sa arive. Ena boukou zistwar ki fer lom li koumsa. Dieu inn ekrir bann tablet, sa tablet la, 10 komannman. Donn sa Moiz. Moiz pik enn kriz, li ena tou so rezon. Li kraz tablet la. Dieu dir li retourne, garson. Mo pou reekrir li. Li pou repet limem. San erer. San azout nanye, san sanz nanye. Li repet li parey, idantik kouma li ti dir lapremie fwa. Kone ki pous nou a fer Bondie repet li? Nou krwar li pou sanze. Enn bann tris zistwar, se Balaam. Letan Balak dir, to kone, fer sa pou mwa, pou dir bannla. Li demann Bondie, ki mo fer? Li dir, non. Landime, li retourne, li dir, ti pou vreman regle Bondie. Zame to fer sa. To bles leker Bondie. Wi, li retourne, li redemande ankor. Ti dir sa. Ne tais pas Dieu enn premie fwa. To li ankor, to li ankor. Ne sois pas Balaam de sa siècle. Kone ki pous bann, se larzan. Kone ki pous nou, nou panse Bondie pou sanze. Seki vinn dir once, Bondie pou dir li 100 fwa. Me mo pa pous mo papa pou dir 10 fwa mem zafer. Enn fwa to koze, papi, mo konpran. Eski nou konpran sa, frer e ser? Die li pa kikenn ki pou sanze. Non, zame li pou sanze. Nou labilite pou ekoute, pou konpran, li miz an kestion kan nou fer sa. Li ekrir pou nou linstriksion, hein. Zozie 1:9, li ekrir pou nou linstriksion. Mwa, si mo lir sa verse la, mo dir, me mo ena sa feeling la, Segner. Sorry, Segner. Sorry si mo fer sa mem fwa dan mo lavi. Mo pa pou les twa repet to mem. Mo pa pou pous twa pou repet to mem. Defwa, li fer sa avek enn doz de repros. La, li finn al a lextrem. Me nou anvi konpran la personn de Die la, se matin. La personn de nou Papa. Defwa, kan nou pous koumsa, kan nou pous dan sa direksion la, li avek enn doz de repros ki extra tris. Kan mo parkour laparol de Die dan sa direksion la, se dernie tan, mo feel bad. Vremem feel bad. Enn zour, bann la pe ale lor bato, mo dir bann la, enn zour, bann la pe ale lor bato, zot pa'nn amenn dipin, li pe koz levin ki lipokrizi, bann Farizien, bann la dir, wi, sa, nou pa'nn amenn dipin. Bann la, e zot pa rapel. Zot pa rapel resaman ki mo'nn fer la. Komie dimoun ti manze kan pa ti ena dipin? Quel est le problème dipin? Quel est le problème dipin? Atann, mwa, kan mo tann Lekris pe dir zot sa, avek sa doz repros la, mo zorey pran linformasion la. Mo servo inn anmagazinn li. Me mo leker inn fer mal. Me mo leker inn fer mal. Sa. Wi, mo leker inn fer mal. Get lom kouma li ete. Get lom kouma li ete. Mo trouv leker Lekris ansan arour la. Blese. Blese. Li bizin repet limem. Mo apel sa tit la enn reminder. Fode pa nou bizin enn reminder. Take God seriously. Mersi, Zezi. Inn ariv ler pou pran Bondie seriezman. Mintnan, vi ki Bondie kone lom, li pou toultan koumsa. Me sa ve pa dir ki pa pou ena sanzman, hein. Si se matin mo pe koz zot koumsa, mo krwar at the end, kan zot pou al lakaz, zot pou reflesi, dir, e mo aret fer sa. Mo pou aret fer sa. Once li dir mwa enn zafer, se bon. Maybe ena in between years li ladan. Seki Bondie dir mwa, kouma mo ti ena 23 an, mo pa posib repet mwa. Mo ena 66 zordi. Mo pa posib repet mwa sa. Mo rapel ki ti dir mwa kouma mo ti ena 23 an. Pou premie zour sa legliz, ki Bondie ti dir mwa, mo kone. Anfin, osi, leker Bondie, li profon. Me li kone sa, nou kapav kone. Nou kapav konpran. Nou kapav konpran. Alor, la, Die ti kone ki lom. Mo montre minister di Sintespri ki pa zoli. Li fer li, li vinn la pou fer li. Me li pa zoli, sa minister la. Zezi Kris dir, mo pou avoy enn lot mover, e li pou rapel twa seki mo dir. Ou sa zoli ou, li pou rapel twa. Kouma dir, to bizin constantly et remind. Me to deza arete demann Lesintespri, to happy fer travay la? Non, mo pa vreman happy, me mo sa fer li. Parski to koumsa. Si to anvi ed mwa, si to anvi fer mwa happy, mo bizin remind twa. To konn tre bien ki mo dir lor lepese, to konn tre bien ki mo dir lor pardon. Pa bizin rapel twa, mwa. Eski to pe trouv sa la? To pe trouv sa? Well, Lesintespri bizin la. Lekris kone lom, li koumsa. Li pou rapel twa. Li ena enn mister pou rapel twa. Mersi, Zezi. Mersi, Segner. Mersi, Segner. Zot kone seki, regard sa. Seki ed Marie, Marie, mo trouv Marie, la maman de Zezi. Seki ed li ziska ki li trouv sa disan la pe koule lor so garson. Pe so garson la. Nou dir, seki zot anvi, se so garson la. Ki ena lezot zanfan apre, wi. Me met ou dan laplas de Marie devan sa lakrwa la, so garson, kouma enn kornbif. Pe pous enn dernie soupir. E I don't know si vremem lesan koul inpe lor Marie. Spread, kouma nou dir. Parski li telman pre. Telman pre, parski lerla li dir Zan, to kone Zan, take care to mama. Se sa mem pou li apre. Mo anvi montre leker de set fam. Kouma li sibir tou sa? Kouma li sibir tou sa? Kouma li sibir tou sa listwar ki nou kone so garson inn pase? Si mo apel li so garson, kwak mo kone se le Fils de Dieu. Kone ki fer? Zour Simeon ek Ann. Zour bann Maz Loryan, bann rwa, pe bros enn lavi, pe bros enn tablo de lavi ki Zezi Kris pou vini. Marie pa finn repet li, hein. Li dir nou, li repas sa dan so leker toulezour. Angle apel sa, li ponder lor la. Li pans lor la. Toutlong lavi de Zezi, sa dan leker Marie. Pa bizin repet twa, Segner. Mo kone ki to dir. Simeon, Ann e lerwa Maz. Sa inn permet li viv tou sa sitiasion, anfin, tablo long, tablo larz. Li pa finn bizin okenn moman ki Bondie repet li sa. Non. Depi zanfan, li tann sa ki bizin tande, li repas sa dan so leker. Li repas sa dan so leker. Mo frer, mo ser, eski Bondie inn dir ou, ena years back, lane petet lwin. Mo pa demann Bondie ankor. Mo pa kestionn li. Mo pou repas dan mo leker. Mo pa bizin tann li dir mwa sa, ne t'ai-je pas dit? Non, pa bizin. Mo pa pou pous li ziska la. Non, mo pa pou pous li, mo pa pou pous li ziska la. Mo anvi dir enn zafer zordi. Facebook dir koumsa, "What is in your mind?" Enn slogan la. Ki dan to panse? Ekrir enn zafer, ekrir enn zafer, ekrir enn zafer. Mo anvi dir, ki dan to panse zordi? Ki dan to panse zordi? Mo konn tou seki Bondie inn dir mwa pandan sa 43 an la. Zour apre zour, tou seki li inn dir mwa, mo konn tou. Mo pa pou al pous li pou repete, pou remind mwa. Mo pa les sa lokazion pou remind mwa. Mo zorey ekout linformasion. Mo memwar anmagazine, me mo leker trouv lasoufrans, trouv lapenn, trouv feeling ki Dieu ena avek nou. Start zordi, pran Bondie seriezman. Take God seriously. Pran Bondie seriezman. Kan li dir enn zafer, se li dir enn zafer. E li pa pou sanz zame. Balaam ti krwar li pou sanze. Non, li pa pou sanze. Seki li dir, li dir toultan lamem zafer. Tanto d'une manière, tanto d'une autre, lamem zafer li pou dir. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mo propoz enn tablo. Mo dir sa problem la ti existe alepok Zozue. Sa problem la existe alepok de Mart, ne t'ai-je pas dit? Sa problem la ankor existe e li kontign dire. Me nou fer enn demars ki arete. Ki arete. Pran Bondie seriezman. La, mo dir ki Dieu inn avoy Lesintespri pou fer travay la, pou remind you. Li enn reminder. Hein? Li enn reminder job li gagne. Me eski vremem li kontan kan li fer sa? Wi e non. Wi e non. Li lour sa. Tou sa, sa lourder la, li lour, li lour sa. Kan ou fer Bondie repet limem, ou pe decrease li. Si mo garson, mo trouve papi, mo, to fer sa pou mwa, to fer li, to fer li. Me je suis papa. Aret decrease mwa kom papa. Non, mo dir twa, se papa ki dir sa. Aret decrease mwa. Li fer dimal. Eski nou konpran sa, frer e ser? Mintnan, get tou larezon de seki apel liv. Mo pou abord sa enn sapit la. Nou trouve ki, kan mo konpran sa, mo dir, waw. Tou larezon de seki apel liv. Liv se enn reminder. Liv se enn reminder. Regard sa. Moiz ti enn kriminel. Pol enn kriminel, seki nou trouve. Me pou Dieu, li enn writer. Pou Dieu, li enn ekrivin. Parski Bondie limem, li enn ekrivin. Bondie limem, li enn ekrivin. Nou konn Bondie kouma enn ekrivin? Li ekrir ek ledwa. Milener pli tar, li pou reekrir ek ledwa ankor. Limem, li enn ekrivin. Ekrivin, poukwa? Poukwa ekrir? Poukwa liv? Liv enn reminder, sa. Pou nou, Moiz enn kriminel, Pol enn kriminel, me selman zot bann writer. Sink liv pou Moiz, 14 liv pou Pol. Dieu limem, li enn ekrivin. Liv enn reminder, sa. Mersi Zezi. Bon, zot ki, li bon nou ena liv, parski nou pa ne lepok de Dieu, nou pa ne lepok ki bizin. Li bon nou ena liv, li bon pou nou. Me liv se enn reminder. Mersi Segner. Zot kone Mardose, tou sa mizer li pase avek Aman, per a lepok. Me se enn liv ki ti dan lapenn. Zour lerwa la al tap ek enn liv, lir so bienfe, zot rapel sa? Enn gran explwa arive. Me sa ariv lor ki? Ariv lor seki Bondie inn dir. Lor seki Bondie inn dir. Wi. Bann la inn ekrir enn bienfe, la, li fini. Me Bondie fini Mardose ki li pa pou toultan esklav. Li pa pou toultan esklav. Mardose ena enn destin, Ester ena enn destin. Ki mo anvi dir la? Seki Bondie inn dir, se li inn dir. Seki li inn dir, se li inn dir. Viv 100 an, li inn dir. Kan li dir sa, 100 an anaryer, kas pa latet, li inn dir, se tou. Me la, sa takin mwa la. Bizin rapel Zezi, mo pa inn dir twa, garson. Pa inn dir twa. Eski nou pe konpran, frer e ser? Lesiel li plin ek liv. Lesiel li plin ek liv, hein. Boukou de liv ena. Liv o pliriel. Mersi Zezi. Liv, se lekritir de Dieu. Dieu pou pous Abakik dir, ekrir li, afin ki nou lir li kouraman. Zis pou nou ariv a so parol. Zis pou nou ariv a so parol. Mo kontan kan Zezi Kris lor semin d'Emmaüs, li pran sa de disip la e li rakont zot, li rapel zot. Se enn instans ase lour, sa. Tou sa koze li koz ar zot pandan li vivan, tou sa ki li rakont zot pandan li, bann la inn KO, bann la inn desi, bann la inn dezole, inn debousole. Zot zwenn li, li dir, non, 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 nou pa kone ki ariv Lekris. Lesegner regagn mem problem. Mo pa'nn dir twa depi lontan, li pran depi Moiz. Pran depi Moiz, li ros tablo la, li vini mem. Sa la mo'nn dir, sa la mo'nn dir, sa la mo'nn dir, sa la mo'nn dir. E la, sa de disip la dir, nou leker brile kan li dir sa. Leker brile pou de zafer, leker brile. Li fer leker brile. Ou pe bizin pous li a repete. Ou pe bizin pous li pou repete. Garson, mo pou pey to lekol. Me si 10 fwa, dir mwa, papi, to pou pey mo lekol. To pou pey mo lekol. Leker brile, wi, mo konpran kifer leker brile. Mo dir, sa de disip la, leker brile. Parski mo trouv Lekris pe bizin Repet limem. Pran depi Moiz, rakont bann la tou seki konsern li. Se matin, mo anvi zot pa fer sa. Seki li dir, li dir. Seki li dir, li dir. Take God seriously, seki li dir, li dir. Amen. Pran laparol de Die seriezman. Amen. Mo dir, Mart. Mart inn sifone, lavi ki fer sa, lavi ki fer sa. Mart inn sifone. Mart inn sifone kan li kalkil so frer li mor. E li dir bien, celui que tu aimes, Kris kontan li, li mor. Li pa pe kapav konpran sa. Li dir li, mo apel larezireksion. Li dir li fran, kare dan so figir, mo apel larezireksion, mo prezan. Se pa enn zour, se pa enn lepok sa. Eski li pa konpran? Li tris, li tris nou fason anmagazine, li tris nou fason resevwar, li tris nou fason ki nou latitid vizavi laparol de Die. Li dir li, Mart, nou ti enn zour dir, si to krwar, tou laglwar de Die. Ki zistwar to pe dir mwa, li kat zour san tipe? Ki zistwar to pe rakont mwa la? Pou ki to pran mwa? Manter? Sanz kiksoz? Mo pena labilite a fer seki mo dir. Tou sa santiman la mo santi. Tou sa santiman la mo santi e mo anvi partaz sa avek ou zordi. Li feel bad. La, Lekris feel bad. Mersi Zezi. Bann rezonnman, bann argiman, bann fakt, bann verite pous nou parfwa pou dir, Bondie, to sir, Segner, to sir? Me nou pa asire kouma sa fer Bondie. Nou dir li wi, me nou pa realize kouma Bondie santi. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Non, nou bizin detrir bann fakt, detrir bann rezonnman. Detrir tou seki pous mwa pou dout Bondie. Detrir tou seki pous mwa pou dout Bondie. Ou kone, sa inn pas dan listwar, hein, boukou plas, mo pe pran ledrwa. Boukou plas sa inn pase, pa zis avek Zozwe, pa zis avek Mart, pa zis avek sa de disip d'Emmaüs la. Zot pa dir ki fer David. Zot pa dir David ki fer. Kouma li rant dan tanp, li pe remind zot. Zot ti sipoze pa bizin remind zot sa. Zot ti sipoze pa bizin remind zot sa. Mo trouv ke li fer sa plizier fwa, me it's not happy pou li sa. Li pa vreman happy pou fer sa. Selman li fer li, li fer li. Zis montre ki est l'homme. Koumsa mo trouv Zob ek David, zot etone. Qu'est-ce que l'homme? Mister, mister. Enn mister antie, lom. E mo anvi dir zordi, li pa happy pou fer sa, mo repet limem. Me kan to pran li, take it for granted, li dir mwa sa, se sa. Mwa, se mwa, kouma Mari, Mari extraordiner. Li repas dan so leker seki Die dir atraver bann maz loryan. Li repas dan so leker seki Ann laprofetes, seki Simeon dir li dan tanp. Li pa'nn redemann ankor ki destin mo garson ena. Li pa'nn redemann ankor. Li repas sa dan so leker pandan 33 an. E lerla donn li kouraz pou dir, pou get sa lakrwa la. E so garson martirize lor la. E li manz ar li debout. Li kapav get sa. Seki Bondie dir, li dir, mo frer, mo ser. Seki Bondie dir, li dir. E kikenn mo fer dir, li dir sa. Eski David pa fer sa? Eski David pa fer sa? Zot pa'nn lir, eski zot pa'nn lir? Bon. Pou mwa, ena kiksoz ki interesan. Kan sa verse la pou vinn enn revelasion, mo vey lor mo parol pou akonpli li. Lamwinn kiksoz mo dir twa, mo vey lor la pou akonpli li. Si mo konpran sa, mo pa refer sa. Si mo konpran sa, mo pa pou refer sa. Eski nou konpran sa, frer e ser? Die li vey lor so parol. Li dir lom pa pou viv dipin selman, me pou viv lor mo parol. Pa fer kouma Balaam, non. Mem seki li dir ou kapav ena 20 an, 30 an, 40 an de sela. Si ou memwar ankor anmagazinn li kouma enn kart de memwar, mo krwar Bondie kone ki li dir. Mersi Zezi. Mo pa anvi real dir li sertenn zafer pou li dir mwa, e mo pa'nn dir twa, e mo pa'nn fini dir twa. Pran Bondie seriezman. Pran Bondie seriezman. Dan enn sel dir ki li dir, pran li seriezman. Enn sel dir. Akoz sa li dir koumsa, mo dir, ah, deryer, Dieu n'est pas un homme pour mentir. Regard sa. Dan tou move kalite ki lom ena, dan tou move kalite ki lom ena, zis sa li trouv dir. Manter. Lom manter. E pourtan lom ena boukou kalite move. Dieu n'est pas un homme pour mentir. Inpe kouma Zob, mo ti pe dir sa lafwa deryer. Dan lepit de Zak, li dir sa, to pa'nn remark lapasians de Zob. Ena boukou zafer Zob inn fer pa bon. Me Bondie remark sa pasians la. To remark lapasians de Zob. Mersi Zezi. Dir mo pa enn om pou manti. To kone kan to fer Bondie repet limem, to pe pran li pou enn manter. To pe pran li pou enn manter. To pe pran li pou enn kikenn ki inkapab. To pe decrease li la. Mersi Zezi. E to kone sa amenn delo a moulin di diab, sa. Sa amenn delo a moulin di diab. Lediab kontan. Lediab li kontan. Balaam inn enn move limaz de Die. Li inn gete trwa fwa. Balak kontredie lerwa, sanz pozision. Trwa lang diferan. Petet la to kapav modi. Petet la Bondie pou sanz lide. Non, seki mo'nn dir, mo'nn dir. Donk, mo frer, mo ser, mo anvi dir sesi. Nou relasion ek Die, nou bizin tret li kouma enn personn, enn personn, kikenn, pa enn dimoun, me enn personaz, avek enn santiman, avek enn lemosion. Non, ena kiksoz ki mo pa pou kapav dir enn dimoun. Non, parski mo kone kouma li pou feel. Alor, esey mars dan lavi avek, kone kouma Bondie santi li. Ou pe fer enn larout ek enn kamarad. Ou anvi rann li alez ziska ki ou fini larout la. Ou anvi rann li alez ziska ou fini larout la. Par kont, periodikman ladan, ou kapav agas li. Periodikman, dan sa lamars ki ou fer ek enn kamarad la, ou kapav anbaras li. Me si ou enn dimoun sivilize, ou fer tou ki ou gard li dan enn bon mood. Ou gard li, si zafer la deryer. To kapav brandi mwa na Die. Me ke serti, si enn papa lakaz, li dan move mood, li pa koz ar twa. Li pa asiz kot twa. Kan to dan lasam, li dan lot lasam. Boukou dimoun zordi, dan relasion ek Die, li koumsa. Li ena Die, li konfirme, wi, me li met Die dan move mood. E si mo ti koz Die, li ena imer, mood. Li moody, mo trouve. Non. Fer atansion lamars ek Die. Vwala. Mo anvi terminn ek sa. Fer atansion, parey kouma ou fer atansion kan ou mars ek enn kamarad, fer atansion pou pa bles li, pa periodikman deranz li. Ki nou lamars, nou gard Die, Die. Nou gard Die, Die. Nou pa decrease li. Enn lamars. La, mo fer enn lamars de 43 an. Mo pa kone komie ankor mo bizin ale. Ou kone kan Labib dir koumsa, Enok inn mars 300 an. 300 an avek Die. Kone kalite pridan, li ti pridan sa boug la. Kalite careful, li ti careful. 300 an li mars ek Bondie. Li ti telman careful ki Bondie dir la, bon, pa pou twa. Mo pran tan mwa. Premie lanlevman arive. Anfin, mo si nou pe mars ek Die. Nou pe mars ek Die. Nou pe mars ek Die. Me fer enn lamars korek. Pa fer li fer sa. Pa fer li fer sa. Li pou fer li, li fer li pou Zozue la. Li fer li pou Mart. Li fer li pou sa de disip semin d'Emmaüs la. Li fer li pou Balaam. Li fer li pou bann dimoun ki alepok de Zezi Kri, koumsa, David, nou pa trouve li, ki David, li fer li, li pou fer li, li pou fer li, li pou fer li. Me li pa happy. Li pa happy kan li fer. Eski nou konpran zordi gramatin, frer e ser? Gard nou lavans. Fer loner a nou papa. Fer loner a nou papa. Amen. Nou met debout ansam. Mersi Zezi. Segner, mo ena se feeling se matin. Mo kapav pe mars ek twa fizikman, kouma enn personaz akote de mwa. Me mo mars ar twa kouma enn dimoun, kouma enn kikenn ki to ena enn leker, Segner, to ena enn santiman. Mo pou veye aski mo pa bles twa, Segner. Mo pou veye aski to feel good an konpagni de mwa. Mo pou fer de sort kouma Pol dir, mo'nn asev lakours. Mo'nn terminn mo lamars. Get Pol ki dir, Segner, mo'nn terminn mo lamars. Li marse pridaman. Parski get ki li dir, Segner, lakouronn me rezerve. Ki mo lamars ek twa, Segner, li donn mwa sa garanti ki mo pe gard twa happy. Ki mo pe gard twa vremem happy, Segner. E to kontan kan to an konpagni de mwa. Mo pe rapel sa zour kot to dir Moiz, mo pa pou vinn ek zot. Mo pa pou vinn ek zot. E mo konpran kifer. E to dir kifer. Zot pou deranz twa. Zot pou deranz twa, to pou bizin touy zot. Komie kretien zordi, Segner, komie anfan de Die, to pa pe rod sorti ar li, to pe ezite. To pe ezite pou bat larout ansam. E se matin, Segner, mo'nn ariv fer konpran sa. Pou rann sa larout ki nou ena ek twa la ansam agreab. Agreab pou twa, agreab pou mwa. E nou sorti gagnan, Segner. Mo konn to kapasite, mo pa pou dekouniz twa, Segner. Mersi, to mars ek mwa, Segner. Mersi, nou mars ansam, Segner. Nou ena enpe larout pou fer ansam. Kot mo pou ale, mo pa kone. Kan twa to pou dir isi, s'arrête l'orgueil de tes flots, mo pou arete lerla. Me Segner, mo loue twa. Mo rann twa gras. Mersi pou sak dimoun ki ekout mwa zordi. Mersi ki se mesaz, Segner mon Die, li grave lor latab de notre cœur. E nou konpran, Segner notre Die. Nou vreman konpran nou leker, Segner notre Die. Segner, mersi. To mo, Papa. To mo, Papa, Segner. Mo kapav amelior momem zordi. Mo pa dir mo parfe. Mo'nn fer bann erer parey. Mo'nn trouv twa plizier fwa bizin repet tomem avek mwa. To bizin rapel mwa. Me mo promet twa enn zafer zordi, Sintespri. Mo pou rann to travay fasil. Aleluya. Mo pou rann to travay agreab avek mwa. Amen, amen. Mo pa pou fer twa repet mwa. Repet tomem a mwa. Me mo pou take it for granted tou seki to dir mwa. To ena labilite pou akonpli. Mo pa pou met an dout, mo pou pran twa seriezman, Segner. Mersi. Mersi, Papa. E sak dimoun ki la zordi, Segner, nou to zanfan, Segner. To kontan nou, to vreman kontan nou, Segner. E mersi, mo pou veye aski, Segner, dan set amour ki to ena pou nou, mo pa pou deranz nanye ladan, Segner. Mo napa pou deranz nanye ladan. Mo pou mars dan enn fason bien agreab a twa, Segner. Mersi. Mo napa pou aport delo a moulin di diab. Oh, Segner, mersi. Mo pe rapel mwa, Segner, mersi. Donk, frer e ser, ekout mwa. Mo zot enn sel verse, e mwa, mo demann zot al kot zot, e rant dan sa verse la. Navig ladan. Dan Joel, li dir, "Revinn ver mwa." Tann sa fraz la, Bondie pe dir kikenn, "Revinn ver mwa." Mo anvi dir, me kan to ti kit mwa? Ou pa kone kan to ti kit mwa. Sa mo "revinn ver mwa" la, dan Joel, to trouv sa. Revenez à moi. Pou mwa, li lour sa. Li extra lour sa. Mo pa anvi ki zame Bondie dir mwa sa. Mo frer, mo ser, mo terminn ek sa, nou dan lamars. Vey nou lamars. Amen. Amen. Nou al sant enn kantik, nou prepar Lasenn Senn. Mersi Zezi.